Prezidente Partidu CNRT konsidera afiliadu sira mai CNRT tanba la iha mudansa durante tinan 5. Prezidente Partidu CNRT, Kay Rala Xanana Gusmão, hato'o lia hirak ne'e iha serimónia konsolidasaun ne'ebé hala'o iha aldeia Mota Ikun, suku Mota Ulun, postu administrativu Bazartete, munisípiu Likisá. Xanana kontente tanba afiliadu sira mai hamutuk, reforsa tan CNRT ba eleisaun parlamentár tinan ne'e, hodi halo mudansa ba rai ne'e iha governasaun tuirmai. Sira sente katak loos. Tanba halo avaliasaun, haree ba situasaun, kompara. Haree ba kotuk, la'o, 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 to'o agora, saida maka akontese. Di'ak liu ka, nune'e ka, hakiduk fali ka, to'o ida-ne'e mak halo ami kontente bainhira iha afiliasaun. Ita hotu servisu, sei servisu maka'as nafatin atu saida mak ita-boot sira hanoin, mehi hela atu lori mai partidu, ami mak ne'e hotu, sei ko'alia hamutuk nafatin atu bele lori partidu ne'e ba. Afiliadu Domingos Ribeiro deklara hakarak la'o hamutuk ho Kay Rala Xanana Gusmão iha Partidu CNRT, tanba durante tinan 5 nia laran la iha mudansa ba dezenvolvimentu. Antes de rona dehan ohin avó Nana ho estrutura tomak mai iha ne'e, ami husi ha'u rasik, ha'u-nia fuan deside katak, maske avó Nana ho estrutura la marka prezensa fatin ida-ne'e, ha'u deside katak avó Nana sei bele, labele tinan 5, labele to'o 2028 sei bele lori to'o mate. Tanba buat lubuk ida mak ami sente katak sofre, maibé ida-ne'e lebe ha'u bele ko'alia tanba ohin ha'u-nia sekretáriu jerál, ho maun Railos ko'alia tiha ona. Buat sira ko'alia ne'e mak ami sente. La'ós dehan katak sira la di'ak. La'ós sira mak tebe ami, maibé ami foti hakarak tinan ida-ne'e ba oin, to'o avó Nana mate, ami ne'e hotu fó tomak. Obrigadu. Ne'e la'ós sesta bázika, eh? Antes fila, Prezidente Partidu CNRT, ne'ebé akompaña husi Sekretáriu Jerál Partidu CNRT, fahe sasán balun ba komunidade sira. Jimmy Fernandes, GMN.